tere õhtus ka minu poolt. Meie oleme teie tänased õhtujuhid, Robert ja Oskar. Suured tänud teile kõigile, et olete tänasel imelisel õhtupoolikul tulnud just siia Jakob Vestalmi gümnaasiumi Playboxile! Just nii. Playbox on taaskord leidnud tee Jakob Vestalmi gümnaasiumi lavale ning seekord võõrustab meid 3. kuni 12. Klass. Täpselt nii. Seekord on ka meiega õpilased Luisemajas. Konkurents on suur ja teie seast, aga Oskar, tead, kes meiega täna veel seda? No kes? Teeme palun suure aplausi meie žüriile! Meie žüri koostab neljast liikmeks, kelleks on Kanal 2 saate õhtu ja ma näen su häält auhinnatud saate juhti ja Jakob Vestalmi gümnaasiumi lapsevanem Piret Laos. Meie žüriil järgmiseks liikmeks on vabakutseline stilist, laulja Vestalmi ministane ning ka Jakob Vestalmi gümnaasiumi Playboxi superstar Johanna Ode. Laulja Estonia poistekoori meeskvarteti manager Jakob Vestalmi gümnaasiumi tilistane ning Playboxi võitja Mattias Merelaine. Ning neljandaks laulja Estonia Balti filmi ja meediakooli üliõpilane Jakob Vestalmi gümnaasiumi Playboxi staar esineja ja Jakob Vestalmi gümnaasiumi vilistane Juhan Pärna. Nii, võistlus ise toimub kahes vanuserühmas, esimene kuni 6. ning 7. kuni 12. klass. Mõlemas vanuserühmas jagame välja esimese kuni 3. koha auhinna ning 2 eri preemiat. Kõik 11 osalejad osalevad ka suured Grand Prix rändkarika üle, mis siis läheb nende klassi järgmise Playboxi. Aga ilma pikema jututa asume asja kadale. Meie esimesteks esinejateks on 4 poissi 3. B-klassist, kes esitavad meile Terminaatori Romula. Saabunud ja vaikus võtab maa, ohka väsinuna vana Romula. Täna jälle toodud siia tuhandeid purunenud südameid. Kallis palun võtta endal teadmiseks, et mu hing on müüdud varu osa. Enam pole miski teha sellega, nüüd min oota Romula. Tahan, et sa teaksid palju haiget sain. Nüüd mu kuju oma mälust kustuta, sest et ma pean minema.
sinna, sinna lähen ma, kus on murtud südame perulla. Sinna, sinna, sinna lähen ma, kus on murtud südame perulla. Kelleks sa tahad suurena saada? No jalgpalluriks. Ja mis sa hommikus sõid? Hommikus? No... Rõbinaid. Kõige parem asi. Aitäh sulle! Väga mingi esitud. Ja nüüd astuvad lavale kolmanda preekassi õpilased. Vanilla Ninja lauluga Danger Zone. Nii, Vanilla.
vanilla või šokolaadi? Eks ikka vanilla. Oi, oi, oi. Ja teine küsimus, mis mul sulle on, on, kas kulnukad on olemas? Võib-olla. Aga võiks sa nii arvad? Super, et näed seda. See oli teile kolmas päev. Nendeks on neljas tee ja nad esitavad meile Queen'i laulu Radio Gaga.
Kes on su lemmik õpetaja? Kuidagi Eesti elavast peegmessis. Lauluks on Billie Jean.
Ma lõpetasin selle kooli aastat tagasi ja põhimõtteliselt esimene, noh, ainuke klass, kes mind ei ole mäletanud, on praegu selle auditoorium. Ja võib-olla nad teavad, et ma esinesin päris palju kooli ajal. Ma esitasin ju olnud parimad, aga suure tähele, kui mind tagasi kutsusid. Aitäh, Elisabeth Suitlile, et kirjutas mulle. Aitäh. Ma esitan teile sellise bändile The Curie loo. Kes on The Curie konsertil oktoobris tootud vaimustusse siiani. Ja ma ei tea, mida teie täna õhtul teete peale seda üritust, kas te lähte koju ja joote kakaod või lähte välja. Ma ise liigun välja, sest Friday, I'm in love. I don't care about you.
Tule!
Kindlasti esimese küsimusena pean küsima. Kaur, kuidas sa julgesid üksi astuda Playboxi lavale ja enda klassi esindada? No, asja on kerge. Keegi teine julge, nii keegi peab. Kõik korda või? Päris kõva vend. Miks viit sajaga lumi langeb? Miks viht sajab ja lumi langeb? Sest... hea küsimus. Ei no, lumi langeb aeglaselt rahulikult, aga viht langeb tugevasti alla nagu arbuus ja läheb laiali nagu arbuus. Väga hea vastus, väga hea vastus. Järgmisena astub meile ette 9. A-klass. Tule. Robert! Mis sa eelistad mulle mobiilile? Aa! Lava vallutab Ice Cream lauluga, helista mulle mobiilile! Matemaatika.
Ka inglise keelt on vaja seda. Inglise keelt on matemaatika väga hea vastus. Ja teine küsimus, et kas sõnaraamatus on sõna sõnaraamat? Jaa. Sille on vaja seletust, ma ei tea, mis ta see. Kindel ei ole. Muidugi on. Aitäh teile! Järgmisena tuleb lavale gümnaasiumi esimene klass. Nad esitavad meile enda tehtud ultramiksi. Nendeks on 10. A.
Nii palju kui mida olen õpetaja aimma tunnist kuulnud, siis sul on järgmine tunni kontrolli. Käimus on ka rets. Rets on tegelikult juba läbi, aga võidja me välja kuulutamata. Mis sa arvad, kes võidab retsi ja miks? Sellel on ainult üks loogiline vastus ja see on A-klass. Ja miks? A-klass on top parimad. Aitäh sulle lükkad. Liigume edasi. Järgmisena astuvad projektorite alla 9 A, B, C, 8 B, 1 B, 2 B. Nad esitavad Fits and the Tantrums lauluga Hand in Hand Club. No nii, enne kui meie järgmised esinevad avale
interaktiivse esitusega, siis olge kindlad, et selle seina ja siis nende tooli vahel väike vahe, kui 20 inimest tuleb jooksma sinna. Ma ei ütle, et see juhtub, aga see võib. Nii, ja järgmisena kutsume lavale eelmise aasta võitjad, kes proovivad Playboxi Grand Prix karikat saada 2 aastat järjest. Enda klassi õpetaja veske arvuti kõrvale tolgu koguma. Järjekordsel reviisiga astuvad meie ette viimast korda Playboxi lavale 12. Vegas. Teie ette tuleb LMFAO, lauluga Party Rock Anthem.
11B! Peagi hakkame autasustama tordivõistluse osalejaid ja võitjaid.
Siis me näitame teile enda ettevalmistatud vaheklippi ning siis on juba Playboxi autasustamine. Soovitan jääda vaheklippi jaoks. Ma kutsusin kiiresti siia Richard Shelbachi endale appi. Suur aplaus! Teine koht on BSP Poker Faceless Nigger. BSP on maailmas. Ei ole. Ning selle valuse gruppi võitja 7A Karje Võileivas. Teid seda taad ka ajal vajas. Võtan endale nüüd ma. Vanemate, teine koht. 11B, vana mees. Tere, mis on teie nimi? Kirke. Kas te teate kooli nimega Jakob Vessolmi gümnaasium? Jah, tean küll. Mis te arvate sellest? Kuna ma ise õppisin siis Jakobi konkurentskoolis, siis mitte väga hästi. Miks nii? No, mulle meeldib enda kool rohkem. Mis on elu mõte? Elu mõte on hoida väga kõrget sihti silme ees ja tõusta kõrgele. Suur aitäh! Me oleme siin... Ralf. Jah. Jah. Mis on elu mõte? Pidutseda, raha teenida ja pannullum. Kas te soovite saada rikkaks? Jah. Kas teil on plaan ka selle jaoks? Jah. Rääkige. Ma kavatsen nagu põhimõtteliselt sa lähed Viru McDonald's ette. Raha, sa küsid nagu 1 euro
igalt inimest, kes sa näed, siis lõpuks nagu sa näed nii palju inimesi, et sa saad nii palju ühe euro see, et lõpuks on nagu miljon koos. Ja tegelikult terve elu mõte on nagu chasing the first million. Aga mis te arvate, mitu inimest käib päevas Mäkist mööda? Mingi umbes 10 000. Eks sa pead seal umbes ainult 10 päeva seisma ja igalt inimest ühe euro saama. Mis te arvate Jakob Vestelmi gümnaasiumist? Ja. Mul on teile üks valem. Nii. Mis on siis A kuub miinus B kuub. Õpetaja Apri, ma palun väga vabandust. Ma ei mäleta. Eks, mis on su nimi? Mia Brigitta. Hinda ennast ühest kümneni. 10. Miks niimoodi? Ma lihtsalt olen 10. No. Küsime veel, et mis on elu mõte? Nautida aga mitte liiga palju. Ütle midagi lapse sõbralikult. Reisige, ärge nautige sõpru, sööge head toitu. Mitu nädalat on aastas? How many weeks are in a year? 365 days on the year. Mis on elu mõte? Elu mõte? Ma tulen Jõgevalt, elu mõte on seiklus, möll, pidu. Sa elad ühe korra, ela seda mõnusalt, ela seda normaalselt. Ma olen Võrust, aga ta oli prill. Aga ma kuulsin, et see on Tallinnas normaalne. Oota, kas ma võin elu küsimusele kaastada? Jaa, võid ikka, jah. Okei. Okay. Vaja, tule, tule! Oota, ma räägin Jakobist praegu. Olgu. Jah. Et ma olen Võrust. Võrust. Mu parim sõber Jakob, või tähendab, ma ei ütle nime. Mis te arvate Jakob Vestholmi gümnaasiumist? No pole mu lemmikkool, selles mida ma olen kuulnud. Mis on teie lemmikkool? Kaag. Tere! Tervist! Tere! One million zillion jillion dillion cotillion times later. Kaarel, kas ma saaks vestelda sinuga korra? Mis teie arvamus on Playboxist hetkel? Suhteliselt hea, et meeldib üldiselt Playboxil osaleda. Kui ma tuletan meelde, siis sa olid selle jäidordi tegija. Olin. Mis teie viidatud mõiste siis tähendab tordile, poiste vetsus ei toimu midagi? Poisid, küsimus on selline, et mis toimub poiste vetsus? Ma osata, et see ei oska kommenteerida. Ja teie? Ma ei tea. Aitäh. Mis Playboxist muidu arvamus on? Osalet ikka? Ei osale, aga tundub väga alavad. Miks nii? Sest ma ei oska laulda. Oled juba gümnaasiumi plaanidele mõelnud? Jaa, jääks siia veel, kui saab. Siia ikka, jah. No see on ikka õige. Aitäh sulle. Hinda ennast ühest kümneni. Välimus või? Heal päeval kena 3. Juhu, ei ole. Pane keema. Lähme küsime intervjuud, vaadake, kes see on. Juhu, see on äge. Tere. Seppo. Jah, tere. Kas me saaksime teiega intervjuud? Intervjuud? Jah. Pikemalt või? Jah. Siis lähme sisse. Lähme garderoobi. Lähme. Tere. Tere! Siin on ka. Tere! Kuidas emotsioonid täna õhtul on? Mega! Kahju. Kahju, et ma ei saa teiega olla. Kahju, jah. Ja eks, pealt vaata, et ei tea, aga tegelikult kutsusin Sepo siin ka meile žüriisse. Aga ta lahkelt ütles sellest ära. Ma tahaks tegelikult ka olla ja tänan kutse eest ja ma soovin teile kõige paremat, aga mul on kahjuks sellel õhtul, mitte kahjuks, on töö, riigitöö. Nii et ma olen mõtetes teiega ja loodan, et kõikidel esinejatel läheb täna väga hästi ja teil on hea tuju. Täpselt nii. Kui ma saaks küsida, mis on kõige veidram asi, mis teil näitlemiskarjääris juhtunud on? See, et ma sinuga siin niimoodi istun. Neid veidrusi on väga palju, kui sa niimoodi nipsust küsid, see on kõige põnevam küsimus. See on umbes nagu küsida sportlase käest,
mis tunne on? Mida sa arvad sellest, et praegused toidu hinnad nii kõrgel on? Ma ei oska sellest midagi arvata, ma väga ei söö. Mis on muidu teie lemmik töö olnud? Puhkamine. Mis on sinu arust elumete? Mõnele teisele ajakirjaniku hakatisele ma ütleks, aga vaata sulle, Jörg, ma ei ütle. Hindaksid ennast 1-10, paljuga sa hindaksid ennast? Mis kategoorias? Kaalu või? Üks soovitus tänapäeva noortele, kes kõik seal aulas vaatavad. Kas meid vaadatakse aulas või? Jah. Ei ole olemas. Kas hommiku helbe piimaga on supp? Kellegi jaoks kindlasti on. Ja vaesel ajal on kärbes liha ka. Mida te üldse Jakob Vestormi gümnaasiumist arvate? Ma tean, et see asub Paide linnas. Seal kusagile selle Paide tehisjärve või ääres. Ja see on väga hea kool. Kus ta asub? Vismari pargi kõrval. Ah, seal, ma tean. Seal on Adamsoni tänav vist. Sii. Jaa. Ma arvan, et kõik, kes seal õpivad, on väga õnnelikud. Küsid huvitava lause. Ma küsin väga huvitava lause. Mis te arvate sellisest lausest, et poiste vetsus ei toimu midagi? Poiste vetsus ei toimu midagi. Mis seal ikka toimuma peaks? Mis seal toimub siis? Ma ei tea. Vetsud on kõige viimasemad kohad, kus olla. Ma ei tea, võibolla ma mäletan valesti. Vist mäletate küll. Aga palun, nüüd on minu küsimus ka. Käib? Jah, käib. Kas ma võin vastu küsida? Võit. Mis seal siis toimub? Ei, me ei tea. Ma väga tänan, et sa võtsid selle aja ja tulid siia imelisse stuudiosse meiega rääkima. See on minu garderoob. Teatris. Ja. Mina jälle tänan ja vabandan kõigi ees ja hoian kõigile kõvasti põhjalt. Võitsin siia maani, et ma ei saanud koha peal näha seda, millega te hakkama saite, aga see oli kindlasti väga, väga äge. Ja hoidke traditsioone, et sel aastal pingutasite üritus ära, aga järgmisel aastal tuleb jälle. Aga ma saan aru, et teil on need kõige tähtsamad otsused veel tulemata ja õige pea need saabuvad ka. Tublid olete! Gracias.
tavalisest ära. Ja kolmanda koha saavutas Michael Jackson!
Palun Adale. Reliks. Yes, man.